Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi bayanil ilmil mahmud wal madhmum wa bayani fardil aini wa fardil kifayati. Ini satu penjelasan tentang membahas ilmu yang terpuji dan ilmu yang tercela, dan membahas mana ilmu fardu ain dan mana ilmu fardu kifayah. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bermula menuntut ilmu itu kewajiban di atas tiap-tiap muslim laki dan muslim perempuan secara global ilée. Meurunoe iéleumé wajéb, boh ureuëng agam, boh ureuëng inong. Geujeulaih teuk jinoe, karena al-ilmu kalimat meualif lam. Enteuk takalon watée geujelaskan, teuh nyang peureulée ain, teuh nyang peureulée kifayah. Berarti ilmu nyan teuk kon alif lam istighraq, kan mandum alif al ma'hud pada syarak, ilmu nyang ka maklum dalam pandangan agama, nyan nyang faridatun, kewajiban atas tiap-tiap muslim dan muslimah. Maka sebahagian daripada ilmu yang wajib atasnya muslim, muslimah, sesudah balighnya dan Islamnya itu bahwa mengerti dua kalimah syahadah dan memahami makna dua kalimah syahadah. Sidroe ureuëng ka Islam, mungkin dasar keturunan, kon kafé tamong Islam. Lagée tanyoe ban lahé ka muslim, agam muslimah nyang inong, dasar ureuëng chik teuh Islam. Ka trok umu, nyan ka wajéb meurunoe teuntang dua kalimah syahadah dan beumeungerti makna. Mungkin terjemahan ilée, aku naik saksi, artinya mengucapkan dengan lidah serta yakin dalam hati bahwa tidak ada yang disembah sebenarnya melainkan Allah dan Muhammad Rasul Allah. Nyan watée ka trok umu. Dan tidaklah wajib atasnya seseorang yang ka balek dan Islam hukum dua boh kalimah syahadah dengan dalil. Mufhum makna kandungan daripada dua boh kalimah syahadah. Dalil tentang ma'bud bihaq hanya Allah dan Muhammad itu Rasulullah tidak perlu dilée siat. Nyang keujeuet awaluddin ma'rifatullah, hadih kan ma'rifah istilah tasawuf. Ma'rifah lughatan, mengenal. Terbenar mengenal dengan memahami makna dua kalimah syahadat. Tetapi memada bahwa iktikad ia seseorang demikian daripada tidak ragu dan tidak taban nyang reb syak. Até ka jazam bahwa Allah patut disembah dan Muhammad Rasulullah, hana ragu lé, titik ka jeuet nyan lé. Dalil belum diperlukan. Walaupun ateueh jalan taklid. Nyang keujeuet, surah lôn di mana lôn seumeubeuet, nyang peureulée peuphèe gob seumeunari. Tamita cara, kiban cara. Untuk tauhid, mengenal Allah, nyang tawakuf sah ibadat laén di ateueh tauhid, jeuet deungon geupeugah lé ma teuh. Hana lôn pakai kata gurée. Nyang phon peugah na Tuhan soe lé, kon ma teuh. Ya, ka jeuet, ya. Kon makrifah lagée makrifah nyan meutuléh nyan. Ilôn nyang ka meutuléh jeuet gleng gaki hana ragu lé. Meumada iktikeuet na Allah dan beunar Nabi walau deungon jalan ikut-ikutan. Tauhid jeuet ilée taklid. Lagée furu' fikih. Jeuet taklid, kon ka hana geuyue geutanyoe keu mujtahid mandum. Nyoe dasar bék tuwoe lé. Singoh watée ka ragu, nyan ka perlu kepada dalil. Datang syubhat, perlu beujeuet tatulak. Nyoe nyang bicara phon. Karena la tasihhul ibadah illa bi ma'rifatil ma'bud. Nyoe ban dua boh kitab makrifah tuléh. Masailai pih, Awaluddin, Ma'rifatullah, Kifayatul Ghulam pih, la tasihhul ibadah illa bi ma'rifatil, kon makrifah istilah tasawuf, syariat, tarekat, hakikat, makrifah. Nyan kon mudah that untuk trok keunan. Nyang ka trok keunan, Nabi tidak ragu. Para aulia dan ureuëng saleh. Sehingga keunan ingat puasa khawas awam, khawas, khawasil khawas. Nyan makrifah nyang na dalam istilah tasawuf, ata khawasil khawas. Meukhawas hana trok keunan. Pulo awam. Itu nyang posisi ureuëng awam. Hai puasa, asai bék éh ngon peurumoh, bék meujimak, bék pajoh bu, bék jieb ié, selesai ata. Bék uroe akhirat preh bagi phala tan. Lewat titi mantong bak pos na puasa lewat laju tu keudeh geubagi ata nyan, ata nyan na meurumpok. Pane na hareuem sajan tu meukruh sajan. Bék an hareuem, meukruh pun hanjeuet. Watée puasa. Nyoe, yo buet-buet lôn gura teuma. Bloe bateue, silusen bloe bateue, untuk udeb radio. Dari beungoh sampai lôn meutabroe radio sajan. Lagu watée nyan hana peumancar bak geutanyoe, Malaya nyan na. Habéh jeuet lôn hafai lagu-lagu. Nyan puasa lôn jameun. Mudah-mudahan jinoe hana lé. Hana peureulée pahala tanyoe, meutateupeue tan pahala. Karena geudeuet lijah teuh, geudeuet lima teuh han geubi bu ka keuh puasa. Tapi radio sajan hana pri deungon lagu. Padahai meukruh. Oh, tabeuet meukruh pun menghilangkan pahala puasa, pulo hareuem. Wa hakadha kana yaf'alu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bima aslama, yaslimu bisalem tu. Yuslimu min ajlafil Arab. Demikian adalah memperbuat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan orang-orang yang baru masuk Islam daripada badu-badu Arab. Arab bangai. Adalah Arab bangai. Iglé tinggai ngon unta idéh. Hana iteupeue reudôk idéh. Idéh keunoe lé keudéh unta. Itreun teuk bak Rasul, jak tamong Islam. Nyan ngon nyan geupeurunoe. Itanyoe beuteuyakin lam até na Allah dan lôn sebagai utusan Allah. Titik. Seumayang laju lah nyan. Hana jak beuet tauhid secara mendalam. Meunyoe ka beuet Rasulullah kan hana dawa lé kan? Berarti geudidik ureuëng lé Rasul untuk tauhid di permulaan dengan jalur taklid. Deungoe gob peugah ka jeuet sebagai sumber sah tauhidnya, karena dengan ka sah tauhid sah ibadat yang lain. Meunyoe hana faedah, hana tauhid bacut nyan hana peue jak seumayang, hana peue jak puasa, hana faedah. Tetapi meunyoe kana walaupun dengan jalur taklid ka sahih. Kemudian sesudah demikian, karena tauhid dasar, tateupeue na Allah dan benar Nabi walaupun dengan cara ureuëng laén peugah, berbimbang ia dengan belajar barang yatajaddadu, nyoe jim. Ya. Belajar barang yang silih berganti atasnya daripada segala perintah Allah seperti sembahyang. Ka lheueh na tauhid dasar, walau dengan taklid bunoe, grob laju bak belajar ata nyang berputar tiap hari. Seumayang, nyan kon seumayang mantong. Wa ma yata'allaqu biha, syarat dan rukun. Berarti fikih. Tauhid hanya dasar, Tetapi fikih kon dasar. Karena na syarat rukun bagi tiap-tiap ibadat. Maka nyang hana kosong watée seumayang. Begitu ka sah Islam bunoe, karena dasar tauhid, meukaleueng laju ngon watée seumayang. Bihasabi tajaddudil awamir. Wajéb meurunoe peurintah Allah, contoh seumayang, dengan sekira-kira datang perintah-perintah yang baru. Maka belajar ia akan seumayang ketika wajibnya seumayang. Paih lheueh geutamong Islam, lheueh geumeurunoe tauhid bunoe, ka trok watée seumayang, meurunoe cara seumayang dan bersiap sedia bagi seumayang sebelum wujubnya. Berarti meurunoe yoh gohlom wajéb. Nyang keujeuet meunyoe bak surah lôn, aneuk pajan phon tayue seumayang? Umu 7. Ya, 6 thon beukaji. Maka jinoe raseuki ureuëng droen ka na TPA. Nak lheueh nyoe, ya, jok aneuk aju bak meulasah na teungku nan, pratik-pratik keudroe. Nyan bék teungku pih bangai, ka bangai ayah bék bangai guru. Peue nyang wajéb peurunoe, nyang dasar lagée nyoe. Tauhid ilée. Walau secara taklid, nyan peurunoe seumayang, karena seumayang tiep watée, tiep uroe. Demikian puasa. Dan wajib atasnya belajar zakat jika ada ia memiliki barang yang wajib padanya oleh zakat ketika sempurna thon sesudah Islam. Lheueh tamong Islam na harta geuh nyan ka trok sithon, nyan wajéb jak meurunoe kiban cara taboh jakeuet. Mai tanyoe keunyeh, tajok aju bak ureuëng laén bék meulai keudroe teuh. Nyang wajéb meurunoe keudroe ilée. Teukeudi hana keuseumpatan untuk meurunoe keudroe, baru jeuet tawakilah, taseurahkan keupada ureuëng laén, bék bungkon aju. Dan harusnya wajib atasnya demikian dengan kadar hajat. Geutanyoe nyoe na kaméng tapeulihara, nyan jakeuet unta hana payah meurunoe teuh, hana unta. Jadi bék habéh watée keunan. Jeuet tapeurgunakan watée ho laén, ho nyang peureulée. Nyoe kon di pesantren beuh, kon di sikula, di luar pesantren dan sikula. Dalam pesantren karena ka teuatur kurikulum nyang lagée nyan, ka kheueh lagée nyan belajar walaupun belum perlu. Babu zakat, aneuk miet mantong dayah ho babu zakat. Ya, babul haji, péng jak beuet dan péng. Babul haji nyan laén kurikulum, tapi bék tuwoe keu pimpinan pesantren dasar beukaglah ilée keu aneuk miet. Dasar bunoe tauhid untuk modal pokok na sah ibadat, karena cara sistem beribadat kana. Maka salah satu jalan keluar kitab Fardhu Ain kana. Ureuëng phon tamong pesantren kitab Fardhu Ain nyan kaji dasar untuk glah peurlaén bidang furu'. Tauhid na, na roh? Na. Kitab Fardhu Ain. Na. Meunyoe kana ka beureh that. Meunyoe hana akhlak, tamah laén tu. Kitab akhlak untuk tasawuf. Dan yang asalnya wajib atasnya demikian kadar hajat dan memberitahu di atas wajib haji di atasnya. Tapeugah mantong keu aneuk miet bunoe, di samping seumayang, puasa, zakeuet, na sipeue teuk nyang wajéb geutanyoe, haji, hana beu ilée. Keupeue beuet tuwoe teungoh? Haji nyang gét tabeuet watée keuneuk tajak. Cuma jadi masalah, ureuëng jak haji nyoe ureuëng kram até. Hék tapeubuet, hana teupeu droe. Nyang keujeuet, gét lagée sistem pesantren, walau hana ijak lom, beuet aju ilée teungoh. Lôn nyang ka lôn alami keudroe, lôn beuet, lôn seumeubeuet, mahli ka lôn seumeubeuet, oh, jak keudeh bangai. Al-gharibu kal a'ma walau kana basiran. Nyang hantom takalon, barô phon takalon, buta walau teubleuet. Ban takalon Ka'bah, Ka'bah ka takalon. Nyoe tawaf kiban, ho rot tajak, ka sigoe teuk payah tabeuet inan. Nyan watée rhom jamarah nyoe jih, ka lheueh tabeuet inoe, jamarah nyoe inoe tadong, jamarah jih ideh tadong, trok keudeh ka bangai deh. Toh nyoe toh jih, nyang phon meurumpok boh tra hana puléh. Lam kitab ka lheueh. Dendel lom lam kitab. Ka lheueh tauji gob lom, ponteng gob lom. Trok keudroe teuh bangai. Ada. Ha, tapi thèe mantong na wajéb haji. Dah na lazim, makanya segera kepada meurunoe ilmunya haji. Hana meujai jak lom. Kadang jadi jak hana péng. Buat jak beuet teuma. Peugah mantong na kewajiban terakhir bagi tanyoe ureuëng Islam berhaji. Kama la tajibu alaih mubadarah ila adaih. Hana wajéb segera belajar haji sebagaimana barang tidak wajib atasnya segera kepada menunainya haji untuk jak peubuet tawakuf di ateueh istita'ah. Ka istita'ah kana program berangkat nyan nyang gét watée meurunoe haji. Nyoe bicara selain di dalam pendidikan. Dan di samping nyang bunoe nyang wajéb-wajéb. Dan wajéb lom atasnya seseorang yang ka balék dan Islam bahwa belajar barang yang wajéb atasnya tinggainya barang daripada maksiat. Teuh-teuh maksiat nyang hanjeuet tapeubuet. Ala mamarril ayyam, atas berlalu hari demi hari. Karena lagée ibadat bunoe na per hari, seumayang tiap hari, maksiat pun tiap hari bisa terjadi. Wajéb tameurunoe teuh nyang peureulée tatinggaikan. Bihasabi ma tamassu ilaihil hajat, dengan sekira-kira barang yang menyentuh kepadanya oleh hajat. Karena maksiat pun ada tingkatan, na nyang rayeuk sukar untuk terjadi, na nyang mudah terjadi. Nyang mudah terjadi sulet. Aneuk miet ngon ma geujak bloe gulée limong geujok péng, dua ibloe. Jipeugah mak ka meuhai gulée uroe nyoe, padahai 3 rupiah ka geujih. Nyan berputar jih cepat. Roda maksiat per hari berputar kadang tu 10 goe. Meunyoe zina kan payah pikir-pikir, nyan mi, mi doa lom. Watée ka rayeuk baru jeuet teuh. Baru tacari-cari jalan, kan mudah that pih, nyan bah meunan ilée. Nyang le di ateueh meutuléh meuupat, peugah keuburukan ureuëng laén. Khianat. Maka nyoe ka jiék amper bacut. Jika terguris dalam hatinya seseorang keraguan pada iktikadnya, iktikad nyang kana bunoe dasar taklid. Geupeugah lé ma teuh watée weuek-weuek tanyoe na Tuhan nyang patut taseumah, na Nabi Muhammad nyang geuba wahyu daripada Allah. Nyoe ka rayeuk teuh bacut teuk ragu pada iktikadnya yang telah ada. Wajib atasnya oleh memperdalam dalam belajar. Ka mita dali teuma. Na Allah nyang geupeugah lé ma teuh ka ragu. Sabab watée tajak bak sikula, peue sikula, sikula haram jadah inoe. Nyoe peunoh tuha langét. Ha. Ka tuha langét. Oh, iwoe aneuk miet, ai peugah bak ma. Laén bak sikula ngon droeneuh peugah. Droeneuh peugah Tuhan na, na empat. Nyoe awak nyoe langét peugah. Nyan. Ka ragu teuntang iktikad nyang kana bunoe. Ka perlu kepada perdalamkan. Nyan baru ék gaih tauhid. Wan nadri, belajar dan perhatian dengan kadar barang yang menghilang keraguan. Hana mendalam that. Ét bék ragu lé ka jeuet, ka jeuet piôh lom. Betul-betul. Peuék. Wa ta'allumul ilmi alladzi bihi najah. Ikeudeh lom. Wajib atasnya seseorang di samping belajar barang yang wajib tinggai maksiat, belajar ilmu yang dengannya terlepas daripada kebinasaan dan kemenangan dengan derajat yang tinggi. Nyoe sang ka tasawuf. Karena yang muhlikat nyan lam tasawuf lheueh 20 sifeut brok. Nyan muhlikat ujong dalam Ihya geupeuglah. Na nyang gét, na nyang brok, nyoe wajib belajar nyang glah geutanyoe daripada binasa dan kemenangan dengan derajat yang tinggi, yaitu sifeut-sifeut nyang brok dalam hati. Dan tahsil ilmu tersebut pula fardu ain. Tasawuf fardu ain meurunoe, tapi kon tasawuf nyang sampai salah woe damer kulhu. Nyan kon glah meucaru. Ya. Efek jih Nabi pun lagée Allah. Ahad, Nabi pun ahad. Nyan kon tauhid yang menyelamatkan, tauhid yang menyesatkan. Beutôi bak droe ureuëng tuléh kitab, geutu'oh surah. Bak geutanyoe nyang hana tu'oh, huköm baca hareuem, huköm meuajar pun hareuem. Geutanyoe bagian-bagian masalah laén mantong, hana kutinggi that. Wa ma wara'a dzalik, nyang kon ata geupeugah saat nyoe, daripada segala ilmu itu fardu kifayah, bukan fardu ain. Cicok kesimpulan, nyang phon turi Allah. Teupeu Nabi nyan benar, nyan tauhid. Nyan nyang berputar tiap hari kewajiban, seumayang fardu ain, nyan puasa, beulajar jih fardu ain, zakat nyan pih kait. Meunyoe puasa hana kait deungon seumayang, meunyoe zakeuet kait meunyoe na harta. Lheueh nyan haji, meunyoe ka keuneuk jak haji, hana wajéb seugera meurunoe, watée ka peureulée mantong. Lheueh nyan untuk meninggalkan maksiat. Lheueh nyan memperdalam ilmu tauhid apabila ka ragu tentang itikad dasar. Lheueh nyan tasawuf. Belajar teuh sifeut nyang membinasakan dan teuh sifeut nyang terpuji. Ya, selesai fardu ain. Laén nibak nyan mandum fardu kifayah, dengan arti ka na sidroe dua lam saboh gampông ka jeuet, geutanyoe taé mantong keudroe teuh. Ketahui olehmu bahwa sungguh tingkatan ileumé dengan kadar toe ileumé nibak ileumé akhirat dan jiôhnya ileumé. Ileumé nyang geutanyoe beulajar kon saboh tingkat, meutingkat-tingkat. Nyang paleng rayeuk tingkat ilmu nyang toe deungon ilmu akhirat. Nyang jiôh deungon ilmu akhirat nyan tingkatan jih rendah. Maka sebagaimana barang bahwa sungguh ilmu syar'iyat leubeh di ateueh laénnya syar'iyat daripada segala ilmu, maka bermula ilmu nyang meutaklok deungon haqa'iq syar'iyat leubeh di ateueh barang nyang sangkut paut deungon zahir segala huköm. Nyoe teuk mungkin pecahan daripada haba nyoe kepada ilmu fikih, tauhid dan tasawuf. Di antara ilmu-ilmu nyang fardhu ain ka lheueh tapeulajari bunoe. Teuntang nyang kon fardhu ain, fardhu kifayah. Nyan teuh nyang tinggi ilmu fardhu kifayah, le teuh nyang tinggi deurajat. Nyang tinggi deurajat ilmu fardhu kifayah nyang toe keu ileumé akhirat. Meunyoe nyang jiôh keu ileumé akhirat, jiôh deurajat jih. Nyan ilmu fardhu kifayah. Geubandingkan sebagaimana ilmu syarak. Ilmu syarak nyang datang daripada Nabi Ibrahim dan han iteumeung lé akal, pakai logika han item. Nyang pakai logika hisab, ilmu hisab, dan han item tamong tajribah. Jadi, yang namanya ilmu syarak hanya satu yang geuba lé Nabi. Kon dengan akal, kon dengan tes. Tes ilmu tabib. Dan kon dengan simak. Simak lughat. Kiban geukheun lé ureuëng Arab ka keuh lagée nyang takheun geutanyoe. Nyan simai. Jadi, ilmu syarak lhée boh kon. Yang pertama, tidak pakai logika, yang kedua, tes, yang ketiga, simak. Hanya dari Nabi. Kiban Nabi peugah nyang keu lagée nyan geutanyoe, nyan kheun ilmu syarak. Na cocok terjemahan dengan ilmu agama, jeuet dan laén. Tafdulu ala ghairiha, posisi ilmu nyang geumé lé Nabi nyang meusangkot deungon agama leubeh di atas lainnya ilmu syarak daripada segala ilmu. Tapeutreun uyueb nyan lom, ilmu nyang na sangkot paut deungon hakikat syar'iyah. Leubeh cit ateueh barang nyang sangkot ia deungon zahir huköm. Na ilmu seucara zahir, na ilmu seucara hakikat nyang tinggi nyang hakikat. Maka bermula fakeh dihukumkan di atas zahir dengan sah dan tidak sah. Dan di belakangnya itu ada ilmu lain yang dikenalkan dengannya keadaan ibadat itu diterima atau ditolak. Meunyoe fikih, zahir sah hana sah. Nyan sagai bicara fikih. Sah beuseb syarat dan rukun, fasad meunyoe hana seb syarat dan rukun, dan lagée tabeuet bunoe nyan, nawaqid, datang sesuatu yang membatalkan wudu, sembahyang. Nyan bicara fikih. Di likot nyan na saboh iéleumé teuk nyang tameungerti ibadat geutanyoe nyang ka sahih bunoe, diterima atau ditolak. Hana talazum, nah. Hana talazum di antara sahih dengan makbul. Kon tiep-tiep sahih makbul. Boleh jadi sahih tapi hana geuteurimong. Lagée geutanyoe peutamong proposal nyang sabe that. Karena syarat proposal seb. Sahih, ka trôh bak meja pejabat. Jijôk nyang talakée, meunyoe ijôk makbul. Hana ijôk berarti mardud. Nyan contoh nyang paling dekat. Meunyoe sahih, proposal masôk ka seb syarat dan rukun. Makbul, na ijôk ata nyang talakée, peue hana. Nyoe meunan cit. Seumayang seb syarat dan rukun sahih, artinya gugur talak. Bak pos pemeriksaan yang kedua, phôn syahadah di ateueh titi, limong boh pos. Pertama syahadah, ka beureh tauhid lewat. Oh, nyan seumayang. Nan syarat dan rukun sagai. Seb watée taseumayang, lewat. Makbul indallah. Keudeh watée geujôk pahala seumayang nyang ka geutes oleh Jibrail. Geujôk syurga lheueh 400 thôn geupo Jibrail hana habéh-habéh. Nyan pahala dua rakaat seumayang nyang makbul. Meunyoe geutanyoe cukôp le rakaat taseumayang, meunyoe geuteurimong mandum, ka tatanyoe mandum nyoe. Nyan keuh masalah jih makbul rahsia daripada Allah. Peue na geuteurimong, peue hana. Wa dzalika min ulumi sufiyah. Dan bermula demikian, ilmu di ateueh zahir fikih sah dan fasid untuk teupeue teurimong atau geutulak ilmu sufiyah, rot sufi, rot tasawuf. Karena ureuëng meunyoe ka dekat dengan Allah, dengan amalan sunat, até nyang kuto ka gleh. Geuteupeue ngon até nyang ka gleh nyan ibadat geutanyoe geuteurimong hana. Dan peue tatanyong hana teuntée peugah. Na ureuëng nyang ka trôk tingkat nyan, tatanyong geuta seumayang, na geuteurimong seumayang lôn, seumayang ka aju geuh. Hana teuntée geujaweueb, karena meunyoe ta geujaweueb hana taseumayang lé ka seb nyan, ka geuteurimong buloe. Geukheun hana geuteurimong. Hana seumayang lé cit, peue seumayang, hék seumayang, hana teurimong. Jadi, ureuëng nyang ka meungerti, hanjeuet geujaweueb lagée keuheundak ureuëng teumanyong, payah takwil. Ala ma sayati, nan ateueh penjelasan nyang lagi akan datang. Teuh ulama nyang jeuet tapaké, ulama nyang masyhur nyang dicok lé manusia akan pendapat mereka itu dan ikut mereka itu manusia dengan mereka itu ulama adalah mereka itu yang sungguh menghimpun di antara ilmu fikih dan ilmu hakikat dan antara beramal dengannya. Nyoe ureuëng nyang jeuet keu panutan tanyoe. Pertama, fikih geukuasai, nyang keudua, ilmu hakikat jih. Na bak nyan, nyan beramal dengan ilmu nyang ka na. Meunyoe na iéleumé mantong, tapi zahir, hana jeuet hakikat, nyan hana jeuet tacok keu panutan. Meunan cit na iéleumé hana beramal. Bék tanyoe dalam pemikiran geutanyoe model Imam Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali, fikih mantong nyan bék. Na ilmu hakikat baru nyan. Bahkan Imam Syafi'i pangkat geuh nyan dalam kalangan aulia Qutubul Autad. Nyan bék tanyong mana dupu jilong. Karena lôn lôn droe keunan, Qutbul Autad. Jadi Imam Syafi'i waliullah cit. Biar fikih, fikih nyang na jeuet kan. Meusapat lhèe boh ileumèe, baru jeuet keu panutan fikih, ilmu hakikat dan amal. Dan hanya saja dikenalkan demikian dengan koreksi daripada ahwal mereka itu. Jadi nyang wadroe, geutanyoe hana tateumeung masa udép ngon ureueng nyan, ka lheueh geutanyong lé ureueng awai. Na riwayat. Dan dinakalkan pendapat mereka itu. Mereka itu lima. Ya, ka gura lom kitab nyoe. Hai. Ata Imam Ghazali cit beda dengan yang lain. Geutanyoe mujtahid peue? Geutanyoe lima. Yang pertama Syafi'i, kedua Malik, kelhèe Abu Hanifah, keupeuet Ahmad bin Hanbal, keulimong Sufyan Tsuri rahmatullah alaihim. Dan tiep-tiep seorang daripada mereka itu ada ia abid, ureueng le ibadat kepada Allah, kon peureulèe mantong sunat-sunat, zahid, hana geucok dunia kecuali kadar hajat. Nyang leubeh apabila kana lam jaroe beuseudeukah. Alim teuntang ilmu akhirat, kon ilmu dunia mantong. Sebagaimana barang ada ia tiap-tiap alim dengan ilmu fikih nyang zahir. Lagèe jeuet keu ilmu fikih nyang zahir, ilmu-ilmu akhirat, tasawuf pih lagèe nyan. Nyang takluk dengan masaleh makhluk. Ilmu fikih ada sangkut paut dengan kemaslahatan makhluk, hukum. Dan adalah mereka itu para mujtahid geuiradah dengan seluruh ilmu mereka itu akan zat Allah Taala, kon mita pangkat. Nyan bèk salah-salah, lôn peusikula ureueng droeneuh kon jak lét pangkat. Ileumèe beuneukuasai mandum. Saat teunaga droeneuh dibutuhkan, ka sanggob. Nyoe tabeuet mantong hana habéh sanggob mandum hai pakèk. Dan ini lima perkara geuikot akan mereka itu oleh fuqaha masa daripada jumlahnya dalam satu perkara, yaitu tasmir wal mubalaghah fi tafari'il fiqhi. Nyang na geuikot lé fuqaha-fuqaha dudoe dalam limong, atau limong bunoe, abid, zahid, alim. Nyoe nyang limong. Geuikot satu, geupeutamong mandum dalam satu nyan. Limong peukara nyan oleh fuqaha dudoe, ureueng-ureueng nyang mengerti hukum fikih dudoe nyang keu lé masa ureueng nyan limong, geupeutamong dalam satu, yaitu tasmir. Diyueb makna tasmir badlul juhdi, memberi seluruh kesanggupan, kesungguhan, dan mubalaghah pada memelihara cabang-cabang fikih dengan segala noknya. Nyang ramé ulama dudoe saboh peukara nyang geuikot mandum, memperdalam di segi ilmu fikih. Li'annal khisal arba' la tasluhu illa lil akhirah. Karena peukara nyang peuet boh teuk, abid, zahid, alim fil ulumil akhirah, nyan untuk akhirat tok. Sedangkan lé ureueng nyang dudoe geucok nyang manfaat dunia dan akhirat, geucok saboh. Dan ini perkara yang satu layak untuk dunia dan akhirat, yaitu tafari' fikih. Wa nahnu nuridu min ahwalihim ma yadullu ala hadhil khisal arba', dan kami, kheun Imam Ghazali, sekarang kami bawa daripada riwayat hidup mereka itu ulama bunoe, barang yang menunjuki di atas ini perkara yang empat. Teuh dali imum-imum nyang limong nyan, abid, zahid, alim bil akhirah, akan geuuraikan satu persatu keu. Wallahu a'lam bissawab.